Kuna noi ngom sémpé rutoné. Intungko milbopé, intungko népé. क्या रूप करता है? ऐसा रूप करता है। Tato. Tato. Sék taton? Okolok taton? Okolokang gídun no? Amo mal gíduye nai murko mal gíduye? Ngo gauké abbom nanom ngo tatom na lumang. Míjing taniyém appíngé tatom dak. Odokké nok murkong légang nok among légang ngo agal gímang. Élé sapor yanalo among élém, ammen naradung émnapé ngo kakém lubikap gídung. No édém lubik lagima. Édém bulum kangkano taniyém ngo émpoi lota. No édém lukel luella, song maisukap gayok. Tata, sé Malamari mé édémpin taniyém na mémur pésin mayok. Adiném dopamanggom, sumnyo nesiném domang émna kindu pada. Aidagai mang, nok iyo sin gílusudak tu. Nok asin dé dik tordakji. Édém nyam ngo toryango dak. No ngo murut kapai gídun. Nok bau Ramsi bí ngokkol yaksa sunné. Ajjo tokkop bím ngo aka agom matungai. Émpigé lédup kapikan? Bí ngok tupta sémpagela. Bí. Ngonyi luposol dungkuara so, ngo wobak doyingém lulenpé lagimang. Aipé méla gíkalangka musunam dé, aiman doyimang. Odokké, biyari esin taniyé. Oboise édém tani kom tatkinyi, nokkémpin tani okolok tatkinyi. No lupat dunai. Jab lagimang. Míjing airso jenam dé, nokké bainé doyimang. Ai Rutuma. Nok number sé kamayam kapiyaso? Hoi, no number dém ginmayam, dopa típaman maksilin kabung pil dugol duya payam. Ai Rutuma. Sé nok létík sé kamayam kapé iyasong ai. Aya. Ajji tani lok ajji na kama. Sé number sé kamayamlo, nokkémpé ngo, nega piyai. Sé alé sé kamayamlo, nom ngo dé pétumayai. Nito. Nomka, anu pai salipan ko bikel lupai. Ami dikí sémai tattok. Officer é, officer é. Édílo ngol míjing lupo gitpak lagi. Ngok lupo sé dék dék remak dang i. Ai taniyé baru sémpé asin agom si kinkurta. Édém pílai ngo silo talé sodung, nonyi ngok létík sodung. Acha tani lok acha na gom. Ngo dan, okkom sin, luge sin mang, méngge sin mang. No mayong. Agero édém gerto. Yowe. Oi, kino? Jai Siya Ram. Sa, hupak lubom kíto, sékké sékké okong aso. Odokké sé tu ngok, lori sok ager pé ikabo. Anupé, lupénam okkoi dubon. Sa keno anga, lubom tobopé. Oko oko ngaso dé nolukké. Ai kai malla, arík ríkso sémpé pundoné, nai dodasun tatíkémpé sémpé géputadoné. Édémpé ma, kai malla no ngok arík élém kangkítumala. Édé nok ríksumang. Deke kíkampé kémílo, agom dé tokta bipagi. Émpila yampo, arainé pogak bomnang. Ísíng sonyi dok pongkok do punpé kémílopak noluk agom dé Joi Shri Ram piye. Kintobon. Odokké kai Undora, mameya. Noluk ngasod déka? Malla memek sé usém kangkítoka. Ngok bari dok rengarana kapé bí ngok gako téngkan. Édé ngok lenama min. Kapé nu, nok lenam piyen. Ngok bari dokké dé. Kai malla édé ngok bari dokké parkongkang. Oi tokta. Édémong luto no édém okkarok tekkan. Neri dong na. Ma édém tanmang, okolok jongkan. Pongkok dong na. Ai sémpé ngamma jimap kapé agom lul dungkan malla. Sém kapé ipanam men. Kaso kaso kai Undora. Bí moinu papak lukai pai. Acha mameya. Méyumké nok ukumolok kítík durudém kinsutolang. O, ségi ki ummangan. No mami kítok mameya. Sékai, omojiyori kaman éralok siné kítíkém durdon. Bulu oinu ager ropak gíkapé. Nokké oka yokkané. O, ngok tonna mana apura yokkang da. Édém bulum ngo paya mílo. Aík attarém, amme tatsu kasumap gakkiye mílo édémpé aglíng sadang na kindang. Nok, apong bati típago namdém, nok kap aglíng sadun. Édémípén kai Undor bí aglíng sadun. Odokké among rísulo, parné ísíngém lemang. Sa, hupak gíkangkubo. Agom dé arung éna malla, émpila agom tatsunam ko kado. Sa émpé mílo. Kota kai dei. Okko. Ma, among pal mandun. Nolu eton maga menna dudai mala. Okola. Stop. Ma, aropé ludung kaiya, maloko bí ngo ríksoi ma. Sumen lubilang. Hilu dakang kopak sujat sudak. Takar kebun meko. Bumbai sukuton. Bumbai sudat naisin dunga mala. Hei, takar, lupoto. Bikin mam dang malang. Nokap tani mane pikan. No pongkok datayo. Aro tani lokké arai katokumang. Takara, ngo gemun pamun siapa no lutum num nom. Ge:mín pamínchumíl no kapparyen. Kappar lain mane? Gerpémna mémílo, ngo dek agerém gerra daksido. Émpigel sé Mala Mirik du:téngé. So nom ngo dommín pamínsulimang. Odokké nok bírmédém moyosunédé sé:tu kamang. Élé monban ko kíríngélém no ngok turdakso. Sutkila maye. Nei, gíkangku. Silok do:yi sém mépal dulang, hei no Mala Mirik. No konam, édémpin alígém líkyékuné. Odokké modo kaalangkupé. No édík bulum rakíyeji, ngo kangkíye. Ngok bírmédém moyosunédém, ngo tuturdém mamaye. Sinam turnamdé ru:nék do:yingé. Onno méseng narasudak émna. Nok agér koki irnammang, nok sé:wém ngo kinabodak. No silok kolok. Oi, élé Tato Libang kapin mo yamé dé mala. Méda. Ai Koila Bora. Napin mone tabla sama goma goldun. Kano dune. O, silo nolu dopa tomané na. O, nolu létík nítomané. No sin namur gítoman. O, émpila. Oi, kouwa. Édém mépoto. Élé sapori olok amolom no kapil dibala léta. Hei! Ngo Tatok lukorokpak diyéta. Odokké Tato bí rokompé aídé among kékap gíyamdak. Noluk Rutum masin gíbolang. Tadakbon. Odokké ngo ajin tanilo bodeko agomém luma. Bat koribo aise. Ai atai, lusangai moto mason. Ambuk bukpém bukné kon. Bo Tato Libang gonti dém baran tula. Ambuk dém moto pan, abuk bukpé bukné dém gíro konem panna. Ate tupso mada. Oi lam tolok dupsil lang kase kase kase. Yamém panama tata. O, yampa ako élé town lo beng gílen panama da. Okom ya tata. Élé ukumolo hisab kídém langkum suku panama da. No, okolop garden shop. Tato agom liyok silo, ngopak luye. Mukkangké tollo nam dirda do, no kapé mésu mésul durkelep subam nam édun. Okko. Ayum mamikal kangkítoka. Ngo kintobo. No so lui lukap gíma. Donbor mari yamné labiyeku émna lunam némpang no posodung. Posodunga, ngo kapil posoye. Bím yamné sém labikumílo, sé ukum sém kanggam né lenye. Odo no, oko bakko sin pamin mayam na pang no posodung. Ngo lukapéda Koila Bora. Ngo okai lukap gímílo among bari do:ying odém kílenyépé émnamdém. Tata po:posin lubika, supaksin ludung ngo. Nok among bariyém sé Mala Miri bí ka:bomang, ka:bopénédé mukka bípak. Édémpang ngo lutumkap gídung nom. Lutumpéné no sékon, ngo ajin kokangémpai méda. Oko daidakji, oko daimajung appíng kinapda. Kapé lukaiye nai nom. Ka:tok Tato. Oinu yamnéko ka:kím labikunamdém ngo ményimang. Labitoku. Émpigel élé mukkangké érang olongmang. Sé Liba bí agomém lakkong ko ludak. Dérmimé, Donbor kop labiyeku émna ngo agomém bitak. Supak, sékoi okko émna ngo tanma. Kai Mala, mukka ta aiyopé yulup duboné panda. No tu ka:toi bong Koila Bora. Sim siro, aragom lokké, arra katokumang. Mukka bíba okodi iyamai rudusong ei. Hai, agia. Dupo, dupo, dupo. Ngo sim gai no kobo. Ngo sim sim jang kinma. Maka yang rusula tako. Acha, election do nom ngo poisang murkong 1.5 lakh ko bitakai. Bitakai. Ere pinodam no kapang ngo 30 tangok vote palangkan. Ngom yatto malang dolung kídíngéle. Nom yanma, ngom yatto no. Ei, mane supak nirbachon dé métak bole kono dikunan murkong ta bonega. Ngo damulum kinma. Ngom kapé galugam puttakji raije, nomsin piye ngo. Kai koi buji mane bagom jak. Ngo milaiye kumala. Milai kupana mara ngo. Duna na nom. Kaibul buji rumang émtomílo. Ngo milai kupé sim gai kom takbo malang ngo. Mamam ngo pune takbong koyo. Ngo diye dei. Ma, ngo aima tadi sé ngo. Kai pama, edém pipama, edém pipama. Mane ngo milai kupé tagai boda. Ngo milai sile kinma. Galuk té putto. Ma, galuk té putto. Kayo, kayo, kayo. Are. Dutokom dudagam dak. Sémbulum pinném. Sé Dimpol Doley dé dé buriya. Tani sai paidak. Émpigel bojar lok bíkkép kabon chendelém pama. Tani sai no anpoma buda. Ouwa, scooty sok par appírém dopsongam tomalang garage sokkém. Ouwa. Gulkam ngolongal taka jedumapé bipaiku. Édémarpé biyeku baiya. Nom apana kusin kama. Édémarpé biyeku baiya. Émpigel aja aja bon bipaiku bone baiya. Kisti kisti péna. Nokam kisti kisti biyekon. Baiya, abor aba makum mapangela, chinga chi musibi kupam nana. I am Budbor. Nickname is Buttum. Potom marile. Oinu poino ménggo mapé. Aye, aye. Kai bírra. Démpé. Kokola démpé nok 1.5 kg mobile dé. Niyai nile, bompak kang, kopak to. Sésin tinibar kita koyong nama. Rekan kamala pak tu bari. I am Rohit. Bulb, পোহৰ। Oi, kai Krishna bulu, além gíbotakku. Hello, kau kang le babu tayar lung. Ngolumen, ngolumen. Hei, kapit kone kone. Gini gini ada. Bai. Ada football pé. Ngo ruat, ruat. Gudangné. Dumalang pangké. Ngom lubip lage. Baiya, ngo etpéna namnam kin, eching kunam kin mada. Okko? Mane mechanic dém gípé mopotokom nana. Okko, émpé no mechanic mane? Ma, ngo jugali émene. O? Ebil mongko duman. Gari dok légang péla pekeran na gaboi. Odok légang dukdung kom na lakke dok among dang. O? Oi! Okko dé pamkang? Okko dé pamkang, ha? Among na, bukké na. Édém senior bi pai ko. Electric ko kemarin sih lagi dah. Besi, besi. Ai kapidun, dét. Nangém paimílo tani édémpé pagola dun. Ngo atarong gíling kumala amin nom toyal dun. Lu cuma gaidém guta masina orung kumala. Mallong írpu dan gela sari chokadém ikoli ko ki tollém maril la takai. Kap kuliton, okolok kuli nanék paton. Boloram kaiya, ngo gíngko sok kuli nanédém bomkangko. Anyipak dé ngok gari émna lusula, Anturi oi, Range oi, dégém kuli na émna ngo gíngko sok bomkang. O, ngo dumamu, ngom samar bipama. Ngo sum. Okko ne bumgol dun? Ager kabane nokké. Ei, okorém bumgorun. Sab jabgos mesekum ko dural dung. Yingném rékpé kémna koyém lo ko. Nopak mese koyém dé. Yo, tani nok sang kama bitu dan na bumgol bumgol kal dun. Suma among lubiye. Nomne ki Krishna laye. Ko mai sudu no. Na édé okkom na masuda. Nokko ki he dolu sé moro latala malena lala du bola. Dopsong sala sir.